nagyawit ng daw. Holy shit. Ha? Santol? Holy shit daw. Nya santol. Santol. Oh, santol. Tamis kay siya. Gai ko sisi. Ale. Ale. Grabe po kag emoji, oy. Lagi, holy shit, biya jud. Screenshot na ko niyo ha. Bahala ka, oy. Holy shit, biya gid no? Ikaw. H-O-L-Y. Oh, oo, oh. Holy shit, gani. Nya minggo ay santo